Ia, fi sy'n yma eto efo Uchafbwyntiau Uned5. Gwestai ar y rhaglen dydd Sul oedd Alun Williams, Erin Richards a Dan Lloyd. Dyma be ddigwyddodd. Os da chi wedi bod yn gwylio'r Uchafbwyntiau dros yr wythnosau dwytha, a gobeithio bo chi, mae'n siŵr bod chi wedi sylwi bod fi roi dipyn o sylw i'r ffaith bod tudur a rhidian yn dilyn y tips ffasiwn ar y rhaglen. Be oedd rhidian yn edrych ymlaen ato fo dydd Sul, tybed? Hefyd, sut i wisgo ffrog bach chdi am 5 munud 20 wedi 1, mi fyddai'n gwylio hwnna. Wel, wir, be nesa? Ond dwi'n siŵr oedd y tips gwall yn reit handi i'r ddau yn nhw fyd. Mae'n anodd i o beth i'n neud, Tids, ynddi, pan mae'r wallt i bach yn drwchus. Ynddi, dwi'n cael traffath sythio weithiau. Sgwnnw ysdi pobl yn cael un draffath efo gwallt tenna. Dyma. Gafon ni glywed sôn am hanes griff ci Erin Richards, ond sut bosman sgyn i tybed? Mae'r dîm post yn dod, a fi'n meddwl oherwydd bod y dîm post yn gwynto lot o gŵn eraill. Ond mae Griff yn Nice aftershave. Oh, dyda ci. A mae dy fi fel piben bach ar bwys, mae'r thing post lle mae'r llythyron yn mynd ar ochr arall y wal. A mae fel piben bach, I don't know why, rhwng y wal, a wedyn mae Griff ochr arall y piben, so mae'r postman ochr yma yn rhoi llythyr mewn. Mae Griff fel un ar bwys y piben bach, just fel un, a mae'r dim post just fel. God, that's a stori hir ynddo? Wow! Pryd sydyn nath gethu ni wsos dwytha, a dyna nath o dydd Sul hefyd, bechdan steg, y bwyd perffaith i gael wrth wylio gêm rygbi. Wel, mae hwn yn gret, cos beth ydych chi'n fyta fo, mae'r salad yma yn dod allan, a mae'n dod lawr fyma i gyd, wel, gobeithio ddim ar dop neis, ti. Ar yn hop newydd, i. Wel, mae'n edrych yn flasus, ond so mae hwnna'n mynd i ffito mewn i'n hegi, bod e'n... Ei ffito'n law i mewn. O. Reit, te. Ti'n waith efo yma. Ymddiheiriadau os yr top yn mynd yn front. Sy'n i'r ffin o, Mae Ryan Cyff di sgwennu ffilm arswyd am rhyw zombies o werddon, a mae Erin Richards yn reit keen am ran yn efo swn i'n dweud. Fiddly-dee! Waw. Da, di quizzes Uned5 yma, de. Sbiwch sut wyl gath Rhidian a Dan Lloyd dydd Sul. Ydy o'n... Ffon hyd. O, ffon hyd. Rhaid, dyna ni, sôn rhan. Ydy o'n... Di gael ei wneud o ddefnydd, neu ydy o'n... O, na, Ydy o'n un. Ydy o'n... Sa elfen hyd olau iddo fo? Oes! Oes? Ia! Ydy o'n magic carpet? Na, un arall. Fez? Na. Monkey? Lamborghini, felly dyna ni... Yes, gwrs. Yn anffodus, colli nath Cymru'n erbyn Lloegr yn y gêm rygbi dydd Sadwrn. Ond fe oedd Gwenno yng nghanol y bwrlwm yn Twickenham yn dysgu bobl sydd wedi siarad Cymraeg. Iechyd da. Iechyd da? No star, Blodwyn. Iechyd da. Cymru ydi gora. Cymru at y goga. Ia! Cymru i enni! Cymru. Cymru. Yn. Well. Well. Na. Lloegr. Lloegr. Mae Lloegr. Yn drewi. Yn drewi. Mae Math Glyn yn nabod ni gyd erbyn hyn. Wel, o'n i'n meddwl bod o. Da iawn, gweld yn hobnobio efo'r sir. Nac Math Gwenno ath i Twickenham, dim gwawr. Do, dwi wedi gadael studio, dwi wedi croesi'r ffin. Dwi yma yn HQ y Saeson, neu Twickenham chia fi. Tybed be oedd gair y dydd gyn Lenny dydd Sul? O, mae'n fyrlymus. Sky One heno. Mae'n rhan i sôn am... Fyrlymus iawn. A maen nhw wedi cyrraedd yr own gynderfynol, felly mae hynna'n fyrlymus, iddyn nhw. Gafodd Lenny sgwrs efo Alun Williams, ac o'na dipyn o dynnu coes yn mynd mlaen, a fi o rhaid iddo fe chywiro hefyd. Oce, a ti wedi newydd dechrau rhedeg, wyt? Wyt ti? Falle bod ti ddim. A nawr te, nes ti hefyd cwrdd â arwr i un o dy arwrs di? Arwrs? Arwyr? Un o dy arwyr di. Arwrs, lycio na, ie. A ti newi orffen dy ail gyfres... Newi? Newi, ie. Watcha di nawr, watcha di. Newi. O bethau mynd yn nuts ma. Wel, diolch yn fawr iawn am y tro. Y monkey, Alun Williams. Da ni gyd yn gweld pa mor oer mae wedi bod yn ddiweddar, ond fedrwn ni'n cwyno. Sbiwch ar Michael Drian o fama. Ymunwch efo fi eto tro nesa am fwy o hwyl gobeithio a dal bobl allan a Uchafbwyntiau Uned5.